Média nasionál liuliu jornalista sira presiza haklaken liután reportajen kle'an ka Indah Reporting tanba durante ne'e produtu ida-ne'e sei menus tebes. Asuntu ne'e hato'o husi eis-prezidente Konsellu Imprensa, Virgílio da Silva Guterres Lamukan, tanba jornalista sira bainhira partisipa komemorasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa ba datoluk, no trajédia Balibo Five ba dala 50, kinta-feira, loron 16 fulan Outubru, tinan 2025. Atuál provedór direitus umanus no justisa ne'e observa durante ne'e produtu jornalizmu iha investigativu nian menus liu, barak liu deskritivu asuntu serimónia de'it. Ka irmaun Francisco Simões hodi kana fó sai. Katak ita ita-nia jornalizmu, produtu jornalizmu, ita investigativu ne'e mak sei menus tebes. Ita durante ne'e deskritivu de'it, ne'e serimoniál de'it mak barak. Ne'e la'ós katak média hotu-hotu la halo investigativu. Média balu halo investigativu, maibé seidauk barak. Tenke hakle'an liután in-depth report nian ne'e tenke barak, barak liután. Atu nune'e média sira, jornalista sira, sai duni lian ba ema lian-laek sira. Se lae ita sai lian de'it ba ema boot sira ne'ebé ke lian boot tiha ona. Ha'u hanoin. Atu hadi'a ka? Investe ba iha be rekursus umanus, buka aprende tan, lee tan, ne'e para hatene be. Nia rekoñese jornalista balun halo duni investigativu, maibé barak liu maka la halo, tanba ne'e husu ba jornalista sira tenke haklaken liután Indah Reporting, ho nune'e mak média no jornalista sira sai duni lian ba lian-laek sira. Tanba ne'e média presiza investiga iha rekursu umanu, buka aprende no lee barak atu nune'e bele hatene no husu pergunta barak iha investigativu nian. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.